أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Лераме махкахой, къамел деш верг Нохчийн пачхьалкх Ичкерин правительстван куьйгалхо Ахьмад Закаевн хьалхалера наиб Солтхан Ӏелим-паша ву. ТӀаккха вай къамел дистхилар тахана иштта леррина ду. Иштта вай интернет чу лаьрна тӀаьхьарлера деношкахь даьржина цхьацца хабарш ду. Туркойн махкахь вехаш волу Умаров Ваха бохуш СаӀди-котара цхьа вахархо ву цигахь. ТӀаккха цо шен къамелехь хьайса билгалдоккхуш, шен Ӏалашо йовзуьйту цо, таханлерчу дийнахь правительстван куьйгалхо лаьтташ волу Закаев Ахьмаде, цуьнгара дийлина долу цхьа гӀалатонаш, тӀаккха цуьнгара йийлина йолу ямартлонаш шен накъосташна, вай къоманна а, пачхьалкхана а, уьш билгалйохуш деш къамел ду ша, нахана и стаг ма-варра вовзийта, и аферист ву олий, иза шен гергахь иштта къамел до-кх и стага дона. ТӀаккха иштта цу хьокъехь иштта доцца хьан луур ду вайн, Ваха, хьан къамел вайга хьакхаьчна хьуна. ТӀаккха вайна хезна хьуна иза, вай иза тидаме лаьцна хьуна, Дала мукъалахь. ТӀаккха, иншааллахӀ, вай цхьа а хӀума тесна дуьтур долуш дац, я тидам боцуш дуьтур долуш дац хьуна, пачхьалкхан куьйгалхоша, цуьнан декъашхоша, ткъа муьлхха вахархочун хьокъехь долу хӀума, хӀокху кепара иштта майдан даьккхина дона, иштта довзуьйтуш долу дона, иштта кхайкхамаш а беш, хьехош долу хӀума, иза вай хӀинццалц а латтийна ду, тидамехь дона, кхидӀа латто нийят долуш ду вай, къастор долуш ду вай, амма вайна ма-хаъара хӀора хӀуманийн шен цхьа зама а ю, шен хьал а ду. ТӀаккха юкъахь долуш долу хьоле хьаьжжина, пайде, зенехь дерг иза дуста а дуссуш, белхаш а хир ду вайн дукха, даимна хӀинццалц ма-хиллара. Йо, Ваха, ахьа боху дуй хьуна, дуьххьара хьан волалучу хенахь дуй хьуна, иштта къамел тӀехь билгалдоккху дуй хьуна, шариӀато дуй хьуна, 72, 73 олу, 12 олу бехказло яра лаха езаш, цхьа стагана, бусалба стагана тӀе бехк белли олий. ТӀаккха кхидӀа иштта пайхамар хьадис даладо ахь, дуьйцучуьнга ма хьажа, лелочуьнга хьажа олий ду хьуна. Иша чӀогӀа дика масалш ду ду хьуна. ТӀаккха, амма хӀора стага шеца дуста дезий теша аьлла хеташ ду вай ду хьуна. ТӀаккха юха вайна довзийта хӀун ду, Ваха, иштта кхин хьан хьокъехь, кхин цхьа генара къамелаш дан вай нийят долуш дац хьуна, Дала мукъалахь, ма-аллара, ахь дина къамел вайна хезна ду, хьакхаьчна а ду хьуна. ТӀаккха иштта вай къомига, вай хӀокху балхана сагатдеш болчу нахига ду вай ала ду хьуна, лераме махкахой, Дала мукъалахь, вай пачхьалкхо, пачхьалкхан куьйгалхоша, къаьсттина Ахьмад Закис хӀокху тӀаьхьарлерчу, хӀокху масийтта баттахь дӀахьуш болу болх, и жигара балар бен кхин хӀума а хир дац шуна. ТӀаккха вай ницкъ кхочу барамехь дерг и вай дийр долуш ду шуна, иншааллахӀ, ду хьуна. ТӀаккха хӀара зама а, хӀара мур а, вайна ма-хаъара, вай дуьххьарлера президент ЖовхӀар Дудаевс бийцина мур бора, йийцина зама а йора ду хьуна. ТӀаккха Украин пачхьалкхехь дуьйна дахьа и Российский импери букъ каглур бу, малх цигара хӀоттар бу бохуш долу цуьнан маьӀна ду хьуна, и Российский пачхьалкх шен, вай эвлаяаш, вай дикачу наха, шайхаша ма-дийццара ду хьуна, и хабар вайн массарна хезна а дара ду хьуна, хӀинццалц шен цхьа кхаче йолчу дӀакхочур ю аьлла ду хьуна. Ткъа вай мохк ма маьрша а бер бу. ТӀаккха озо везаш верг вайна юкъахь вай жоьпе а озор ву шуна ду хьуна. И мила велахь, муьлхачу даржехь лаьттана хиллехь а, лаьттара волуш велахь а, тӀаккха, кхин а вай хӀун ду? ХӀокху балхана хӀинца масала таханлерчу дийнахь иштта Ахьмадс беш болу болх, цунна юххехь болуш болу накъосташ беш болу балхана, иштта сийсаз беш, хӀокху цхьацца агӀо, цхьацца къамелаш деш болчу, дуккха а баьржина-кх вай нах ду хӀинца масала. Эцу нахига вай ала хӀун ду? Вай пачхьалкх метта хӀуттур ю шуна, Дала мукъалахь ду хьуна, цхьа а шеко йоцуш. ТӀаккха маьрша а ер ю шуна, деоккупаци а хир ю шуна ду хьуна. ТӀаккха аша гатдеш долу са, аша хӀунда гатдо хаьа вайна ду хьуна, аша гатдеш долу са дер ду, и вай пачхьалкх юха метта вуьга ирахӀоттахь, шаьш жоьпалле озор дуй хаьа шуна. Шу мичча метте Ӏаш хилахь а, тӀаккха пачхьалкхаш юкъахь бен болу барт царний, муьлххачу пачхьалкхе иштта запрос еш хӀара накъост а, хьавал тхуна, тхан национальный трибунал ю, кхидолу белхаш ду, шарӀ а ду, дин ду, закон ду, аьлла, иштта цхьацца белхаш вайн юкъахь лелар болуш бу. Цундела ду хьуна эцу балхана шаьш сагатдой хаьа вайн ду хьуна, шайн ма-хуьллу новкъарлонаш ю аша еш дац болчу нахо балхана ду хьуна. Амма Жоьпаллера цхьа а вер вац, я вала меттиг а бац. ТӀаккха вай Дала мукъалахь гергачу хенахь ду хьуна, хӀара дӀа а доьрзур ду шуна, вай цӀа а доьрзур ду шуна, иншааллахӀ, ду хьуна. ТӀаккха вуьшта хӀинца кхин хӀун дара вай ала ду хьуна, цхьацца болу нах а, масала, шайн дайшший, шайн хьалхара шайн варий дайшкахь дуьйна дӀа хилла болу цхьа дикачу нах бу хӀинца, масала, олияаш олий ду хьуна, я дика нах олий ду хьуна, вай цӀерачара хӀинца айбанна, эца ямартхоша лелош ду-кх ду хьуна, цхьа тӀаьхьенара нах дуй, масала, Шайх Мансури тӀаьхьенах ву, Дела реза хуьлда цунна, Киши Хьажи тӀаьхьенах ву, Докки, Ӏовди, Ӏели бохуш ду хьуна, иштта вай олияаш буьйцуш ду хьуна, и дика нах а буьйцуш, церан тӀаьхьенах нах а шайна юххе а хӀиттабеш, царах шайна тоьшалла а дайташ, шаьш лелош долу хӀуманна а ду хьуна, иштта цхьа белхаш бу-кх цара лелош ду хьуна. ТӀаккха хӀокху аренца а бу иштта и нах ду хьуна, хӀинца масала шайн чуьра нах царна, шайн дӀаболу болу дай а, шайн синош. ХӀокху вай къоманна, вай маршо новкъана дӀаделла болу, церан тӀаьхьенах нах, иштта цхьацца агӀо меттигаш хьа а лаьцна, шаьш хӀорш а ма ду, шаьш кхидерш а ма ду, бохуш а ду хьуна, шаьш дӀай-са а озадайтина. Шайн цхьацца долу личностный эр ду вай, шайн цхьацца сонталлица доьзна а ду и хӀумаш ду хьуна, эц балхаш царна, тӀаккха иблисан некъаш карадо, аӀузубиллахӀ ду хьуна, и гӀийла билгалъяьллачул тӀаьхьа и дӀаозо хала яц, матто мукӀарло динчул тӀаьхьа и матте лоцуш ду и дош, и хьа а дийцчи, и дукха дийцар и дика а дац, вайна ма хаьара ду хьуна. ТӀаккха цундела эцу нахе боху вай ду хьуна, и цӀахь болчаьрга боху вай ду хьуна, тоьшаллаш дуй, аша деш долу тоьшаллаш, уьш шайн тоьшалла хӀоттош волу стаг, и муьлххачу хӀуманна хӀоттош велахь боху вай ду хьуна, эцу тоьшалла деш волу стаг ша ву и стаг ду хьуна, Далла гергахь ду хьуна, Дала бохучунна тӀехь хила везаш ву иза ду хьуна. ШолгӀа делахь ду хьуна, нахана юкъахь а вевзаш хила везаш ву шен диканаш царна ду хьуна, хаза тешаме волуш ву аьлла ду хьуна, тӀаккха ду хьуна, даккхий къинош хила дезаш дац цуьнан царна. Юха цо деш долу тоьшалла, масала, шена и гина дацахь, цхьа кхечу нахана тӀетайна и цо деш делахь, и нах цо билгал баха безаш бу. ХӀинца, масала, хӀокху накъосто ма-бийццара цхьа нах буьйцу хӀокхо ду хьуна, и бакъ дуьнен чу дӀабахана нах бу уьш ду хьуна. ТӀаккха церан сий тӀе а кхуьйту хӀара стаг ду хьуна, Дала декъала бойла уьш ду хьуна. Церан сий тӀе а кхуьйтуш а доху даг къамел ду хьуна. Шен чуьрниг велахь сий тӀе кхуьйтуш, делахь ма хӀокхо хьадийцарехь ду хьуна, ма гӀийла нах хилла-кх уьш, ма ийманаш ледара хилла-кх эцу нехан ду хьуна, хьан ваьлла накъост аьлла, ахь хӀун дуьйцу, ахь хӀун леладо аьлла ду хьуна, хӀара цхьа стаг сацалуш хилла вацахь цаьрга дуй, масала. ТӀаккха цундела эцу хӀуманца вайна и нах бовза ма бовзий, вай ду царна тоьшаллаш ден дерш, вай ду эцу эвлаяий, эцу шайхаший ду хьуна тӀаьхье ларъеш дерш, церан некъаш дӀахоьхьуш дерш, вай ду таханлерчу дийнахь. Иштта хӀокхара буьйцуш болу и къонахой буй, и вай президенташ белахь, и вай хьалха бойла хилла болу къонахий белахь, вай тӀеман куьйгаллехь берш хилла белахь, и бакъ дуьнен чу дӀабахана болу. Уьш бу вай накъостий бу уьш, вай ду церан некъа тӀехь. Вайл хьалха а буьллуш царах цхьаммо тоьшаллаш дан оьшуш дац хӀокху дуьнен чохь, я вай дан меттиг буьтур бац. Амма хӀара санна долу къамелаш, хӀорш цхьа а бух боцуш ду, я цхьа а меттиг боцуш ду, я вай нахана а хаьа, вай къоманна а хаьа, нахана хаьа шуна. АлхьамдулиллахӀ, мила ву хаьа, Заки Ахьмад мила ву хаьа, цунна гонахьа болуш болу накъостий милаш бу хаьа, муьлха хьан хӀу дӀабохьуш болу некъ мила, и хӀун некъ бу хаьа, и тида а хаьа, и талла а хаьа, цунна жамӀаш дан а хаьа, алхьамдулиллахӀ, кхидӀа а хуур а ду хьуна. ТӀаккха цундела иштта вай иштта са ца гатдайта боху нахе ду хьуна, иншааллахӀ, вай пачхьалкхо ду хьуна, ша дан дезаш долу некъаш дуй, эцу балхаца дӀахьур ду шуна. Вай бакъонаш ларъеш йолу, тӀаккха генеральный прокуратуран, следственный цхьацца органаш а ду хьуна, тӀаккха дин урхалла юкъабогӀуш болу шариатский масала, разбирательство. ТӀаккха таханлерчу дийнахь хӀокху нахаца хӀорш цхьа шарӀе кхайкхий, ца кхайкхий, хӀинца ма-аллара, и тоьшаллий, и эца балхана дуй хьуна, хӀара вара аьлла дуй хьуна, дӀахӀоттохурш, хӀокхара битина шайн меттиг боцан дела дуй, тӀаккха хӀинццалц шаьш хьадеана долу дахарца нахана муьлш, мила ву, вовза ма вовзий дуй хьуна, иштта некъаш дац, хӀокхаьрца дуй хьуна, хӀокхаьрца кхин а некъаш а ду вайна, вайна каро ца дезаш, вай хьаэцчахьана дуй хьуна. ТӀаккха цундела, лераме махкахой, иштта са а ма гатде дуй хьуна, хӀокху белхашна вай тидамехь ду шуна, вай терго еш а ю шуна дуй хьуна, тӀаккха хӀокху деношкахь вай накъосташа дуй хьуна, иштта цхьа юкъа а диллина, пачхьалкхан цхьацца йолу структурна йолуш йолу вай подразделенеш шаьш езачу кепара реакци йийр ю шуна хӀокху белхашна дуй хьуна, довзуьйтур ду шуна, майдан доккхуьйтур ду шуна. ТӀаккха хӀокху цхьаццаболчу нахе иштта нах ца кхердош дуй, шаьш шаьш сийсаз а ца деш дуй хьуна, шай дӀабахана болу, хьалха болу болу нах буй, шайн вежарий белахь, шайн дай белахь дуй хьуна, церан цхьа жимма мукъане цаьрца ларам хилийша дуй хьуна, цхьа жимма мукъане дуй хьуна, шайн сий лардайша дуй хьуна, шун меттиг цара битина хилча дуй хьуна, и дара вай ала дуй хьуна, тӀаккха иштта цхьа жимма насихьат деш дуй хьуна, цунах пайда хилахь хуьлу, ца хилахь вай дан хӀума дац дуй хьуна. ТӀаккха, амма кхин цхьа хӀума эр ду вай пайхамарс, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, цо ма-аллара дуй хьуна, шайна эхь ца хетахь, шайна луъург дийца мегар ду шуна аьлла ду-кх дуй хьуна. Цундела шайна эхь ца хетахь дуй хьуна, шайна луъург дийца, амма хӀора аьлла долу дешнна дуй хьуна, дуьххьал Далла гергахь, юха нахана гергахь жоп дала дезар дуй хаьа вайна дуй хьуна. И тӀедогӀун долу дийнахь дуй хьуна, дегӀан меженаш ю-кх тоьшалла дендерш дуй, дегӀан меженаш ю. ТӀаккха иштта хьал ду дуй хьуна, вай нахе са а ма гатде, юха тӀаккха боху, Дала мукъалахь, вай даймохк а маьрша бер бу шуна дуй хьуна, коьртаниг вай хаза ийман чохь долуш, ислам чохь долуш дуй хьуна, хӀокху дуьнен чохь Дела реза волчу агӀор дахар далар ду вай дуй хьуна. Ӏадика йойла шун, марша Ӏойла. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.